ühte piparkookiga näinud siin veel. Saab teha piparkookiga. Peame tegema kõva piparkookiga. Ma ise piparkookiga taiget teha ei oska. Ja kui me ei nuputa välja seda, siis palun keegi Eestist. Saatke meile siia piparkookiga taiget. See on nädala esimene päev! Ehk siis esmaspäev. Ja mitmes täna on, Ronald? 12. Täna on 12. Ja me lähme randa. Täna on esmaspäev ja miks ma tööl ei ole jälle? Aha, huvitav küll. That's because you're pussy, right? Tegelikult põhjus, mis ma tööl olen, siis sellepärast. Mõni vend kuidib selle töö jälle. Ei, noh, ei tea midagi. Sellest, et ma vaatan, kas ma kuidin seda, aga ma võtsin ühe päeva vabaks. Sellepärast, et ma vihkan seda tööd. Mitte ma ei vihka seda tööd, aga mul on täiega kopp ees sellest. Ma ei mõtlesin, see töö ei motiveerim täna. Siis ma mõtlesin, et ma võtan ühe päeva vabaks. Ja vaatame randa, teeme midagi pulli, võtame päikest, võtame naisi. Tundke head, võtke naisi, pange õlut. Ja vaatab siis võibolla homme tagasi tööle. Ja võibolla mitte, võibolla vahetage tegelikult töökohta, nii et... Ma tean küll tegelikult, mida te mõtlete. Ma te mõtlete, et nüüd kui Ronald tuli siin Austraaliast, et nüüd siis Keir kohe muutus laisaks, läkib täiega töölt, ei käi küll koha peal. Ja tahab lihtsalt, ma ei tea, igavleda. Ei, ma tegelikult lihtsalt isalli oma tööd. See on hea põhjus. Asi on selles, et paneme Ronaldiga, paneme lihtsalt härid püsti siin. Ei, tegelikult on teema siuke, et ma lihtsalt leian, et me tulime Austraaliasse ja ma alustasime täiesti nullis siin. Ja kui sa tunned midagi, et sa ei ole elus millegagi rahul, siis see on kõik siin enda tehtud siin. Nii et kui ma tunnen, et ma ei ole oma tööga rahul, siis mina vastutan sellest mitte keegi teine. Nii et mul on ka võim nagu seda muuta, otsida uus töö. Et seda ma lihtsalt teengi ja lihtsalt tuleb välja mugavast toonistkule välja tulla. Võelda fuck you ja leida parem tööga, millega sa oled rahul. Et algus oli minu motivatsioon seal tööl käia, oli kogemus. Nii ma tunnen, et ma olen kuu aega kogemus saanud. Rohkem väga ei taha. Paus olla. Ja ongi, lihtsalt edasi liikuda jälle ja leida see, mida nagu edasi tahad teha, mis motiveerib siin. Sest ega ma ei tulnud siia aussi, ma ei tulnud stressama siia. Ma tulin siia raha koguma, nautima elu, niisama olema. Kurpama! Ei, tegelikult minu number üks eesmärk oli raha kogud ülikooli jaoks. Nii et töö on väga tähtis minu jaoks. Aga lihtsalt seda raha on võimalik teenida, aga niimoodi see stressa iga päev. Ja seda ma nüüd on teha. Nii, me tulime kuskile Brightoni randa ja see on igav rand, Ronald, mis sa meid siia tõid? Sorry, mees. Ma tahtsin üle vaadata, kas seal on tuult või olema. See on hästi igav rand, siin on lihtsalt tavaline rand, vesi ja rohkem polegi midagi. Me lähme nüüd kus randa, me lähme, mis koha nimi oli? Ma ei saanud aru, aga vahet pole, me lähme mingisse teise randa, kus on igal juhul mäed ja värgid ja kus on turnida. Ja loodatavasti on see vähem kärbsed kui siin, sest siin on neid jõhkralt palju. Küpsist tahad? Küpsist tahad. Ma me ühe võtaks. Tüüesti, see on küll mitte midagi. Kõige parem võtta kolm tükki. Häid jõule kõigile! Sellest, et meil on 32 graadi sooja täna. Ja jõulud sellest võttes. Jõulud. Igal pool on mingid jõulukaunistused. Mis asi see on? See ei lähe lihtsalt kokku. See on nagu suve keskel. See on sama tunne, kui vaad suve keskel. Pole jõudu tunnetki lihtsalt. Ongi täiega väga aeg lihtsalt. Sellepärast ongi nagu tuled ja valgus ja sellepärast pime aega on. Ja see on ilus siis pime täna, kui valgused asjad põlevad. Aga meil on päevad nii pikad, lähevad 9, kell läheb alles õues pimedamaks. Ja meil ei ole lund ega midagi, kus see ilus valgus ei peegeldu mitte kusagile. Meil on vaja ikka sellest korralikku lund, korralikku külma ja glögi ja piparkook ja mandariine. Mul ühte piparkookiga näinud siin veel. Saab teha piparkookiga. Peame tegema kõva piparkookiga. Ei tea, kas siin on mingi piparkooki taiget? Piparkooki taiget teha ise. Ma ei tea, kas siin on. Ma ise piparkooki taiget teha ei oska. Ja kui me ei nuputa välja seda, siis palun keegi Eestist.
saatke meile siia piparkoogi taimed. Ja siis jätan enda aadress ka, ma saadan sulle Austraaliast midagi lahedat vastu. Need on kõige lahedamad asjad üldse, mis ma näinud olen siin Austraalias. Super good. Oh, siin on veel üks, siin on veel üks. Siin on natuke pulsed ka ikka. Oh, see on õige rand. Vaadake seda. Jetski värgid. Zoomin sisse, zoomin sisse. No see on rand, see on rand, see on õige rand. Tegelikult see on päris väike rand kaus olla, ei tundu üldse suur. Aga see on ilus, siin on nagu veidi landscape ja vaata, see on siuke nagu tunned, et see ei ole nagu enam Eesti rand, vaid see on nagu Austraalia rand, vaata. Ja that's what it's all about, et me oleme välismaal, mitte Eestis. Ja me ei taha tunda, et me oleks nagu Eestis, on ju. Hea töökeir, hea töökeir. Jalan on tal liiva täis täiesti. Pole hullu. Stede. Filmine. Selle ranna kõige valgem inimene olema, mina ja Ronald. Otse Eestis pärit. Ei ole päevagi päikast näinud. Sellest suhtes, et see vesi on ikka päris külm kaus olla. Ei ole midagi sooja vesi, võrreta õues. Õues on 30 kraadi sooja ja vesi on külm. Mis toimub? Seal on raudselt mingi madusi täis, mine metsa! Vaadake sinna! Siin on lihtsalt julmalt kärbse täiesti jõhker. Lendavad igale poole, sul lihtsalt näkku pükstesse selja peale. Jube! Mõtle seda! Te olete kuskil kaugel selle vee tagasi niimoodi. Täiesti otse siit minna mingi mõni 1000 kilomeeter või. Siis jõuame maa peale ja siis sealt maa pealt veel mingi paarkend tuhat. Okei, mitte paarkend tuhat, mingi 13 000. Ja siis jõuame Eestisse. Ja siis kõik see pilt, videopilt jõuab läbi taeva, läbi pilvede lainetena. Jõuab teile sinna kuidagi satelliiti. Ja siis see teie ekraani peal loob selle videopildiks ja siis teie näete, mida me siin 15 000 kilomeetrit teemal teeme. Kui kahtlane see on, mõtle. Mingi julakas salvestab selle, mida mina näen ja siis saadab läbi õhu teile, et teie näeksid seda, mida mina näen. Täiesti... What is life? Vaadake seda. Mingi lima. See on muidugi töötlemata, see tuleb ära töödelda. Siis muutub see selliseks õigeks. Ja siis sellega tehakse meeste rahuldamisaparaate. Teeme lutsu või? 4-5 lambine. Aga siin on räigalt paksud merekarbid. Üli suured. Läheb vaata, auk on sees, mida pekki. Miks siin auk sees on? Ma ei tea, siin on need asku. Aga nendest saab teha, näiteks saad, mul on veel. Kaela kee teha? Jah. Nice. Üli lahe. Et merekarbid on sellest hästi palju otstarbeid. Näiteks jalga saab sügada sellega. Päris mõnus. Et ma võin saata teile. Jumala krampis. Ma hoitsin kaamerat terve aeg suus. Hoitsin niimoodi kaamerat suus. Siin ei suu. Siin ei kaamera. Niimoodi kõndisin üles siit. Aga... Nüüd on nii järski, on lihtsalt nii lebolis üles saada. Vaadake seda lihtsalt. Kui me juba siia tulime ja me võtsime kaamerad asjad kaasa ja me ronisime see üles ja võiks Insta vaksud ka või? Muidugi. Insta pilte, davai, teeme Insta pilte. Võtame kaamera välja. Pumm. Ei vaadake seda vaadet lihtsalt, täiesti jõhker.
ronisime siia täiesti tippu rannade. Mis selle ranna nime oli? Sandygrammi rand. Noored panevad all pidu, kaatrid, märgid. Siuke ilus punane liiv või siuke, mitte liiv, vaid siuke nagu mägis on siuke nagu seda kujutab, kus Austraalias tuled siuke punane, vaata. Või vähem mina kujutsen ette niimoodi, et rantsikas või siuke pruunikas, punakas. Ja Ronald, paned pilti rahulikult, fotograaf. Sead mingi klõpsu paeb Instagrami ka, nii et checki mu Instagrami, @geirstint. Ja ongi kõik, @geirstint. Te pilti. Oho! Vaadaks seda! Maad! Snakes may be present in this area during warmer weather. Oh my god! Täna on mingi 32 graadi. Ronald! Lähme otsime madusi! Hey. Let's go find some snakes, man! Oh oh! Oh shit, boy! Vaadake, kus me elame lihtsalt. Paradiisis. Kinurme lihtsalt, täiesti. Lahene, sõtab vähemas. Vai, lähme poodi, ostame juukse, lõikame masina. Siis lähme koju, teeme süüa, lõikame juukseid. Lõikame keeri kiilakaks. Stay tuned. Pane subscribe, pane like. Ja jäta mulle mingi lahe kommentaar. Ja saatke mulle viparkoogi taigend, palun. Ja jah. Näeme järgmises osas. Peace out! Sa ei saa väga oma käsi enam rusikasse panna, sest näpud on lihtsalt nii krampis. Hi! How are you? I just wanna be in it. Yeah, you're gonna be in it? Yeah! Say hi!